Kardom kadokave aphanta, pining ingdeng 31 Havar Riso Nimso Rong Aje lake neli pini si first vlogs kemenai chenglang lake. Netum Nilip nathu ke pini ke last day lo. 24 arni kaprek kaprek ahavar ke dobomlang 25 an, lasi lahelo kechengsi adon ri ke, lasi neli labangso Nilip nathu kopipi doma, neli labangso alam aputhak non neliphan paklang ponbompo, lasi lake a-gate lo adon ri, lasi neli hadak non arni kangsam, mate arni kangsam ke ong-elang monit same mo pini ke ningve ke kejut si arni lo apot, penang an aphi apor te monit do-oji, lasi neli paklang ponpo. Si kopi koson ma neli hadak kelun kekan aputhak same non nangpaklang ponbompo. Lasi non lapu do ke rong Chongchingnang to, Chongchingnang kekanbomlo. Lapu non anerlo apor same monit do-o. Neli ladak Chongchingnang, ladak anchor kedo ke lapu neli mehai lo. Kardom mehai. Festival kardom de ho. Kardom. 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 Non kaprek lake non kopi aterang do ma non lake yo? Lake Inglong Ikpi. Oh, Inglong Ikpi. Inglong Ikpi KCS aterang iklo non kevang abang ke. Oh, oh. Langdun terang, ko-an lang mene. Jo, jo, jo. Inglong Ikpi atum do. Bi pikpik lang, latum ke arta 10 ta pa pilang mon tame thekpikpik yo. Inglong Ikpi KCS unit. Ladak abang ke mohor kachinep adim lo. 31st Nilip Zonal Karbi Youth Festival tho lapen ladak aterang men ta tok lapu yo, isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep, kep, kre-isi, krehini, krekethom, krephli, krepho, krethrok, krethroksi, krenerkep, 18 aterang do sitame. Lalo, ko-an tong vang ne labang ke chinine, labang ke ha tiri kam me tuhan si arjudet ongkokpo, lasi pining abang ke krenerkep aterang do. Lasi ladak abang ke selfie point lo. Mo an arni kangsam tangte dopikji ladak. Lasi ladak Chongchingnang kanbomlo ke Inglong Ikpi, Inglong Ikpi KCS unit latum ke next kekai atum lo, kopi akene aterang lo ko lake? Rongchingri. Rongchingri. Oh, latum ta puthot next kekai atum lo, kopi aterang lo ko lake? Vojaru. Oh, Vojaru, Vojaru. Di. Lasi lapu chesik dinglo next kekai atum lo ke. Kopi aterang lo ko lake? Archim, Archim, oh, oh. Next, Chongchingnang kekan aphan ready, ready bomlo alanglitum. Jo lake, Silvomu KCS unit atum abang lo lake. Thekpikpik an kekan, ahik tangvekvek. Kadokave ta body builder atum sai si bon. Chohu hala, aphi do abang ta. Okay, pining ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nilip along abang ke chatai hini do, ladak abang le isi lo, hadak abang le isi lo. Lasi ladak abang ke kopilo? Pangcheng nang di. Karlitang Velu Ingti achatai do. Tum pangcheng nang. Lasi ladak ta non isi program dengbomlo, lasi lapu kopisi kedo ma lake lapu anchor atum pen le pathan pon nang. Lasi non kopilo dobom ladak? Oh, non dak kachepate pon nangkung labang ke. Lun chethak. Lun chethak. Oh, pinso arloso. Thak, pinso arloso na terang isi pen banghini. Oh, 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 oh. Lapen lun apor kipi pon abang ke minute 5 an si. Minute 5 anchot. Oh, oh, to, to. Choro lo. Ladak abang ke kopi, Karlitang Velu Ingti achatai. Velu Ingti achatai. Oh, to, choro lo. Lasi non ladak ke lun chethak do lo. Longcho aterang chepate pon dan lo tangte. Chesik dingji aphan kapachini Rengsibon. Rengsibon jutang aterang. Non arni kangsam apor monit ong-elang seme lomso philote monit vangbompo. Lasi non ladak lun chethak, lapai langdun si nanglitum. Lun cheto. Wah, kelang mang do thu, kelang mang dolo non ke, kelang mang dolo. Kithip ketheng tu seme lang mesen, jumesen. Jo, aningkanvang ke nelitum, Nilip along ke Karbi hemtun ke ave, seme pining ke Karbi hemtun kibonai mang do yo. Monit dopik, chituli abang dopik yo. Aningkanvang ke ave. Solo pining ke-F ke. Chojat ke-F ke. Mesen, lang mesen. Itum Nilip along ta hedi. Lalu. Okay, oh, lang mesen. Jo, aningkanvang ke Karbi hemtun ke kim ke, nelitum Nilip nathu ke. Seme pining abang ke Karbi hemtun seme kim. Mo pen ke ave seme along ke jo photo chituli abang tame dopiklo. Lapen lapu ke nelitum along Jambili do yo. Lake Jambili, Jambili athon isi, hini, kethom, kethom do. Lapen ke hu ladak abang ke, lasi, ladak abang ke chikimbo tho. Labang ke kechengsi kangpu ahutsi labang ke enpo bon lake. Athe ladak Karlitang ahutsi chikimbo ponpo ladak ke. La halo, chikimbo. Lasi kopi pisi dolang ma, neli nangthan ponbompo lapen ladak abang ke non nelitum along hambi pathu ponpo. Hambi. Lasi peta pen pathu thera, lasi nonsi pathu nang ladak abang ke hambi. Jo, ajo lo apot monit do ladak abang ke market complex lo, mate Karbi pen pupu hithi. Lasi dak ke lapen ke mate bazar pu pulo. Lasi dak ke dokan hai kebi adim lo. Dak hotel angton kaprek kaprek sai sitame dak si biponlo. Ke lapen khela ahormu like ring lahai sitame dak si bipon ponlo. Si neli arlo an ke paklang ponpelo. Hom het Nimso Kerung kekan lang mesen berjok lapu dak tirikam amei atum ning kangsam pen anong nong-e kechepajir dun. Dun mai pu, ake hai sir Dilip Kro pensi labangso nong-e pi pajir ponpo. Hom het Nimso Kerung kekan kelang mesen pen jok si latum dak tirikam amei atum ning keme pen nong-e kepi dunlo. Avelo bodi. Silahkan. Aduh, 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 aduh. Make some noise. Ase pate tari chade. Chor par pilo. Dam juta melo. Lasi. Awai tu. Kanti kathea, kamunthi nangthon kaki, nangdung nangrasini, kamunthi kangtung kaki, lapu-an akanghon, nangphan si kenangji, bangthan idung kanghon. Babu pen ko ke monit kompik seme non ke monit dopik lo chipek si un-e. Apu ke gate lo lake la, kopilo, bongkrok. Stage arlo lo seme dopik lo ne nangpaklang si un-e lo. Mo juji dok lo means dok si kecheng lang. Mo ke dopik lo chipek si un-e ne paklangpo back camera pen. Jo, dopik lo ke lo la chel ta lami pik. Jo. Sitame ne mo pen penang an adim hani nangpaklang larpo si non bang ne nangpaklang si lo. Dopik lo jo non abang ke pining ladak Nilip along ta. Jo, armu dopik. Non si kevang loklok lang. Wow, wow. Kejutsi arni lo, kejutsi arni lo lake. Woohoo! Hala pu abang ke Deliar Ingti perform bomlo. Jambili band pen. Nilip, Nilip, Nilip. Oh. Woohoo! Nilip Howard. Nilip Howard. Woohoo! Hapu, Deliar Ingti aning arong piklo. Woohoo! Enjoy, enjoy, enjoy. Best. Woohoo! Okay, non ke apor dopiklo, 1:10 lo. Lasi pajut un-edetlo, pajut nangji dolang kelun, Deliar Ingti Jambili band atum lunji dolang seme pajut un-edetlo. Lasi pini a-vlogs kelang si kangton pulo. So, thank you so much. Bye bye, kardom.